Wel, helo bawb, a chroeso I fideo da ni wedi gynhyrchu ar eich cyfer chi cyn bod chi'n dod nôl at ni dydd Llun. Da ni yn edrych ymlaen yn fawr at eich croesawu chi nôl i'r ysgol, a da ni'n falch iawn bod chi yn cael y cyfle I ddod nôl i'r ysgol cyn diwedd y tymor. Mae'r ysgol yn mynd I edrych ychydig bach yn wahanol i'r tro diwetha oeddech chi yma. Ond bod yr ysgol yn edrych ychydig yn wahanol, cofiwch mae'r un ydyn ni fel athrawon am bod ni yma trwy'r adeg i'ch helpu chi ac i'ch cynorthwyo chi dros yr wythnos y nesaf. Yn y fideo yma, mi fyddwn ni jyst yn dangos un neu ddau o bethau I chi o ran y newidiadau sydd yna yn yr ysgol. A falle y gwelwch chi tu ôl I ni rai o'r sticeri fydd yna sydd yn mynd i'ch cynorthwyo chi ar gyfer y gwahanol rannau o'r ysgol. O bosib, bydd rai ohonoch chi yn poeni am ddod yn ôl i'r ysgol ac mae hynny yn hollol ddealladwy. Mae cyfle cyn I chi ddod I e-bostio eich pennaeth cynnydd a lles I ofyn am gyngor a chymorth ganddyn nhw. Gallwch hefyd decstio health chat I siarad gyda y nyrsys ysgol a gallwch fynd at gwefan meic neu gwefan Young Minds mwyn cael cefnogaeth yn fan. Sut fydd yr ysgol yn edrych pan ydych chi'n cyrraedd tu mewn i'r iard? Wel, wrth pob mynedfa pan fyddwch chi'n cyrraedd yn y bore, fe fyddwch chi yn aros wrth fynedfa penodol ar gyfer dod mewn i'r ysgol. Mae yna sticeri penodol helpu chi I ddangos beth yw 2 fetr, a mae'n bwysig eich bod chi'n aros 2 fetr oddi wrth eich gilydd trwy gydol y diwrnod. A wedyn, unwaith ydych chi fewn yn yr ysgol yn y bore, yn cael eich gyrru i'r tŷ bach I olchi'ch dwylo. Gan unwaith eto, bod golchi dwylo yn rhywbeth hynod o bwysig yn ystod y cyfnod y byddwch chi yn yr ysgol. Dylech olchi eich dwylo pan ydych mewn i'r adeilad a pan ydych chi'n gadael. Dylech olchi eich dwylo cyn mynd I bwyta bwyd a dylech olchi eich dwylo pan ydych chi'n dod yn ôl mewn i'r adeilad ar ôl bod allan yn ystod amser egwyl neu amser cinio. Dylech olchi eich dwylo am 20 eiliad a dylech chi ddefnyddio sebon a dŵr cynnes neu hylif golchi dwylo yn fan hyn. Fe welwch chi hylif golchi dwylo mewn mannau gwahanol rownd yr ysgol. Dim ond 2 ohonoch chi sydd yn gallu bod yn y tŷ bach ar unwaith. Mae hynna'n golygu bod yna system giwio ar gyfer y tai bach. Mae yna system un fewn, un allan hefyd ar gyfer y tai bach. A fe welwch chi tu ôl I mi ar y llawr, fe welwch chi eto rai o'r sticeri fydd yn eich cynorthwyo I sicrhau bod chi'n ciwio yn y lle cywir. Cofiwch ddefnyddio'r arwyddion sydd ar y llawr o amgylch yr ysgol ym mhob man. Wedi dweud hynny mae ambell un ar wal. Ond dilynwch yr arwyddion a bydd hynny'n sicrhau nad ewch chi ar goll. Mae yna saethau yn dweud ble ydych chi'n gallu mynd, mae yna arwyddion dymunediad yn dweud ble ydych chi ddim yn gallu mynd, mae yna arwyddion hefyd sydd yn rhoi blaenoriaeth I bobl sydd yn dod tuag atoch chi neu'n gofyn I chi stopio I adael I bobl ddod. Mae yna hefyd arwyddion yn dweud un fewn ac un allan, a'r hyn sy'n bwysig ydy bod chi'n dilyn yr hyn mae'r arwydd yn ei ddweud. Felly, dyma fi tu allan I fy stafell, ac yn aml iawn dwi angen mynd I weld Mrs Shannon. Fodd bynnag, mae yna system un ffordd nawr reit o amgylch yr ysgol, a bydd angen I bawb, athrawon a disgyblion fel ei gilydd I ddilyn yn hwn. Nid ydw i'n cael mynd lawr y coridor ieithoedd modern y ffordd yma, yn system un ffordd y ffordd arall. Felly dwi angen parchu reolau, dwi angen mynd lan i'r coridor Saesneg nawr, ar draws a nôl lawr y ffordd arall mwyn gweld Mrs Shannon. Efallai bod hwn yn mynd I fod yn rhwystredig, ond mae'n wirioneddol bwysig bod ni gyd yn parchu'r rheolau ac yn ei dilyn nhw ar bob achlysur mwyn amddiffyn ein gilydd. Mae pob dosbarth wedi cael ei osod ble mae pob cader 2 fetr oddi wrth ei gilydd. Fel y gwelwch chi falle'n fan hyn, mae'r 2 gader 2 fetr wrth ei gilydd nad yw'r desgiau 2 fetr oddi wrth ei gilydd. A'r peth pwysig yw pan ydych chi'n cyrraedd yr ystafell, eich bod chi felly yn eistedd ble bynnag mae'r gadair a nid ble o angenrhydrwydd mae'r ddesg. Mae'r pellter yma o 2 fetr yn mynd I fod yn wirioneddol bwysig wrth I ni ddychwelyd i'r ysgol, boed mewn stafell dosbarth, ar y coridor neu ar yr iard. Wrth gadw pellter o 2 fetr, rydyn ni'n lleihau lledaenu'r haint, boed wrth siarad, wrth beswch, wrth disian ac yn y blaen. Felly mae'n bwysig bod ni'n cadw'r pellter yma ar bob achlysur.
Achos cofiwch, yng Nghymru, mae'r pellter o 2 fetr dal yn cyfri. Mae'r newid i 1 metr sydd i ddod ar gyfer Lloegr yn unig. Mae'r Llywodraeth yn argymell ein bod ni'n golchi'n dillad ar ôl bod mewn cysylltiad cymdeithasol gyda bobl eraill. Mae hefyd yn bosib bod nifer ohonoch chi wedi tyfu allan o'ch gwisg ysgol yn ystod y misoedd diwetha. Am y resymau hyn, ni fydd angen i chi wisgo gwisg ysgol yn ystod wythnosau olaf y tymor. Rydym yn gofyn i chi i ddod mewn dillad sydd yn addas ar gyfer yr ysgol, ond nid y wisg ysgol ei hun. Mae'n bosib i'r feirws fyw ar arwynebau gwrthrychau. Mae astudiaethau o feirysau tebyg i Covid-19 yn dangos fod y risg o ddal y feirws oddi ar arwyneb sydd wedi heintio yn lleihau llawer ar ôl gyfnod o 72 awr. Am y rheswm hwn, ni fydd yn bosib i chi rannu unrhyw offer gyda disgyblion eraill yn yr ysgol gan gynnwys eich cadair ac eich desg. Mwyn lleihau ar y nifer o bobl byddwch chi mewn cysylltiad â nhw ym Edern bob dydd, fe fyddwch chi'n gweithio mewn swigod bach yn ystod eich amser yma rhwng nawr a'r haf. Bydd pawb yn eich swigen yn yr un flwyddyn â chi, a fydd na rhyw 8 neu 9 disgybl yn eich swigen am y cyfnod yma. Byddwch chi'n gweithio yn yr un stafell am y 2 wythnos o'r tymor sydd ar ôl. Os oes gennych symptomau Covid-19, ni ddylech ddod i'r ysgol. Dylech dilyn canllawiau, profi, olrhain am ddiffyn. Unwaith ydych chi wedi cael prawf, os yw canlyniad y prawf yn negyddol, mae fe'n iawn i chi ddychwelyd i'r ysgol. Os yw canlyniad y prawf yn bositif, mae'n rhaid i chi barhau i hunan ynysu gartref nes bod chi dros y symptomau. Os nid yw canlyniad y prawf yn bendant, fe fydd rhaid i chi drefnu prawf arall a ni fydd modd i chi ddychwelyd i'r ysgol nes bod chi wedi cael canlyniad y prawf hwnnw a fod y canlyniad yn negatif. Os ydych chi'n dangos unrhyw symptomau o Covid-19 yn ystod y dydd, mi fydden ni yn gwneud sioniadau i chi fynd adre. Os ydych chi'n tisian neu peswch, dylech wneud hynny mewn i plygiad eich breich. Wrth i chi gyrraedd nôl i Edern, bydd rhai ohonoch chi'n cael y cyfle i siarad Cymraeg am y tro cyntaf ers amser hir. Mae wedi bod yn 2 wyliau haf bellach o ran hyd ers i ni fod i ffwrdd o'r ysgol. A dwi'n gwybod yn iawn bod dysgu iaith yn fater o arfer. Mae'n bwysig iawn bod chi'n cael cyfle i ymarfer eich iaith bob dydd os ydych chi'n parhau i fod yn rhugl ac yn hyderus. Felly wrth ddychwelyd i Edern, bydd cyfle i chi nawr siarad Cymraeg drwy'r dydd a bydd yna lawer o weithgareddau llafar i chi mewn grwpiau bach mwyn dod nôl i'r arfer o siarad Cymraeg. Wrth gwrs adref efallai bod chi wedi bod yn cael cyfle i siarad gyda brodyr a chwiorydd neu falle gyda un o'ch rhieni. Hefyd mae'n bwysig wrth gwrs i glywed Cymraeg yn aml wrth wylio'r S4C a defnyddio bob cyfle i glywed eich Cymraeg yn y cartref. Croeso nôl.